social media korte ta angsong ke hai. Si neli pini media athengno an kevang kok alamthe aphuthak kedamtang tarik 15 Arkoi arni nelitum Karbi Aron Barim Kekle Amei Christian akorte atum nelitum along nangchepokdunji pu. Bangso amei along neli lam kaningje dam pu alamthe aphuthak. Ladak kijuno dak pu alamthe kele damrok Christian korte atum adhorom ikroi atum aphan pu. Lasi laso along neliphan neli chetheklonglo ma chadulonglo. Seta neli ladak apor kave pen ajoine ahut neli lam klar chepi tong ningthe ma neli methang sitame neli ke chadulongle seta. Isuman akorte atum mokha neliphan nang-arjulo nang lason son la lamthe keklang ko. Pini neli chelanglo, mane ta chetheklo. Lasi laso chetheklong abang ahok neli kadokave aphan tame ladak neli kechengsi neli pudei abangke neli jongjung neli arpu hini kethom do. Seta pini neli dak jutang apharman pen le kaningje kali. Ma politically pen le pu kaningje te kali. Ma jongjung hem isi aja ajoine aphan pu le kaningje kali. Ma song pu le ladak neli kaningje dam pu alam. Seta isi asong along dokok amatsi neli halaso amei kachingvai along rat atum pen kachingvai ahut along neli konane kepali damrok alamthe aphuthak labangke neli aphi chadulonglo. Lasi laso kachadulong neliphan ta neli kisuman chetheklonglo je nangkipu tot ta dolo ma mane tike nang kasorsar dun ta dolo mane kechokche pu dolo. Ta neli jongjung laso abang neli ning ke-oi dam alamthe ave. Monit atum chepakeng seroi pu abangke neli ta kenangsot ma alanglitum nangpulo laso alam abang chekulbirdet asonte pusi alangli neliphan nangpulo. Si neli pini ahoklo. Kedo-an Christian akethe akeding father kachinglok, pastor do-an atum ladak alangtum ahamphang dopik, atum kethe keri kadokave akurusar ta dopik. Lasi neli laso alam abang neli alanglitum aphan choro pajirlo. Neli konane lason kaningje dam adui ahoi parpik thai mane. Seta neli ahok pu alam abang neli dak kipudamji pu alamthe ave, konane si ketok, konane si lason pu abang theklongle. Te karjulong ateng amatsi neli ta la-an a-level ma la-an angkung pudamji pu aphan neli pudamde. Seta chethanbom thanbom amatsi laso abang abangke le damroklo. Seta neli ahoklo pu alam abangke neli lamthe along neli le damde dani. Seta laso angbong isi dolo monit atum lasonlo bang English atum pulo tongue slip. Mane angho along pen pene parjuilo, lam kanglit, lam kangthek, kosonsi neli laso ahut le roklo, lasi neli ahin pen abangke kadokave aphan tame nelitum chokli chokhoyo kurusar do-an aphan ta alanglitum aphan ta neli ning oi-e, jok aphan tame. Lapen nelitum ahin pen sitame la non kaka ahin pen ta nelitum asong do-an aphan ta ning oi-e, lasi neli ahin pen abangke laso alamthe aphuthak mo aphi angno je son lamthe kachepangjar pen ilitum dak hur chu-idut nang, suluk sodak nang, so temon pu abangke neli ning matha pen ning mathathe. Pen neli son matha abang ta kali, nelitum ta, nelitum aporiyar anta. Neli korte atum ta Christian, neli mehai, neli ingjir atum, neli ong atum ta dopik, nelitum ke churap sai, junrap sai ta do, sitame laso alamthe aphuthak bihek mane me kachethan do, amatsi laso kachethan along amatsi laso alamthe le damrok. Lasi kadokave aphan ta pini neli arnam anu ahirjumelo, nelitum itum arnam hijan, arnam hijan jan, arnam kekroi saide abangphulo. Lapen kekroi akorte atum saide ingjir, pi, po, ponu kadokave anta me lasonlo, kadokave ta chephu chero atum ta do. E-ong ani dan ma ta do. Lasi neli ahin pen alanglitum kekroi atum anan tame anose arnam kanghon pen rengdok ni anose chan chan ya padonang. Lapen nelitum sitame laso an itum ta son thak klem rapet do rapetji aphan abangsi neli ta hinda neliphan tame itum ahirjume changlo. Lapen laso alamthe aphuthak neli lason a-media mane lason di pu neli chematha te. Ta komatong nelitum ke son ke son amei ke nelitum dopiklo. Chethan ponpik pini chot kali, ningkan ko-an lo neli chethan pon. Seta nelitum laso alam abang nelitum kepangdak det ma kepaklang det media along padamji pu abangke Halaso abangphu ma halaso akorte sitame alangli nelitum along pen tame nelitum kachohang ta kali, media pen along nangponpi tha pu ta kali, mei along konane lo nangpangsipdundet masi, alangli ili men ma nelitum asong pen paklangpondet. Lasi laso along abangke neli jongjong abangke kamatha damji kadokave ta, lamklarji pilo. Mane aphan kangton, mane aphan kangthi, mane aphan kiputhot, jongjong amen kesung lor ma komane aphan pule nelitum kejong dam kali. Lasi isi along pension dokok masi alamthe abang klangpondetlo. Lasi laso keklang abangke konane ruithuli thotlo. Neli kedane kethek lor, kechini lor pu abangke laso abangke neli kepaklang damji neli matha damde. Lasi pini kadokave aphan tame neli ahin pen kachiningri abangke neli laso abangke mo phiang no. Nahok an sitame chetong ate neli ke korte muti asonsi, Nilip Nihang Kota Rongphang ake Christian kekroi korte atum an ponoi. Ma nelitum ja chokli chophiu kekroi atum an ponoi. Asong asong dopik sen neli jok pon ta neli laso alam pudam tungte lasi neli ahin pen ke Arnam hian kuru hian ining kachingsom pen kardom chipari pusi neli kadokave aphan tame hirjume chang ponlo. Lasi neli kardom chipi pon neli kardom.